Ni nthawi ya nkhani kuno ku MBC ndipo maono muli ndi ine Romeo Umali kumapoyamba nayi mitu yake. President wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera wayamikira mipingo mdziko muno pothandizira boma kukwaniritsa masomphenya ake achitukuko. Unduna wa zamaphunziro wayimitsa maphunziro msukulu za maboma omwe ali pa chiopsezo chokhudzidwa ndi namondachidwi yemwe wafika ku Mozambique. Bungwe lowulutsa mawu la Malawi Broadcasting Corporation MBC lakwaniritsa udindo wake osangalatsa anthu pamene lapereka mphoto kwa anthu amene achita bwino m'magawo amaluso osiyanasiyana. Mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera wayamikira gawo lomwe mipingo mdziko muno ikutenga pothandiza boma kukwaniritsa masomphenya ake. Dr. Chakwera anena izi pa mapeto a mapemphero ku Katoto Assemblies of God ku Mzuzu. Musasecheyo walemba ripoti. Anthu omwe amapemphera pa kachisi wa Katoto Assemblies of God, antchito za boma, akuluakulu a konsolo ya mzinda wa Mzuzu ndi ena mwa omwe analandira mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera pamodzi ndi mayi wa fuko Madam Monica Chakwera pomwe amafika pamalowa. Poyankhula pa mapeto a mwambo wa mapemphero, President Chakwera wayamikira mipingo polimbikitsa anthu kuti akhale achikhulupiriro. Nkhani ya masomphenya a dziko lino kuti anthu tikhale ngati chimodzi chothandizira masomphenya awo kuchitika amaganizo atsopano ndi osinthika. Ine ndiona ngati anthu omvetsa zimenezi kwambiri ndi anthu a charity chifukwa amalalikira za kutembenuka mtima. Ndiye ndikuthokozeni chifukwa cholimbikitsa mpingo mpaka makachinyamatawa kuti akhale nchiyembekezo. Chifukwa ambiri akataya chiyembekezo angakhale kuononga zimene zilipo kale sinkhani chifukwa amaona ngati kuli bwino aliyense asakhale nkanthu tonse tingofanana, koma akakhala nchiyembekezo amati mawa. Mawu awo mmodzi mwa akuluakulu a mpingo wa Malawi Assemblies of God mchigawo cha kumpoto, Bishop Raphael Ndewere anayamikira mtsogoleri wa dziko kamba ka ntchito zachitukuko zomwe zikusintha miyoyo ya anthu. Ukamayenda nsewu wa jendawo ukumaona ntchito ikupita patsogolo. Ukamayenda muja mulilongwe, ndinapita mwezi uwo ndi mwezi wathawu, ine ngati ndili kukolera. Umaona kuti Malawi watani akusintha, akupita patsogolo, akuntengera kwina. Ineyo ngati Malawi ndiyenera kuti ndiyamikire. Kuona mmene kuchinyamata kunduna kukupasidwa utsogoleri. Tikamaona kwa azimayi m'maunduna, maofesi aboma zambiri, ife tikuona kuchitika, tikuona kutheka mukutilimbikitsa. Paulaliki wa patsikuli womwe unatsindika polimbikitsa anthu kuti adzikhala achikhulupiriro pochita zinthu, President Dr. Lazarus Chakwera anawerenga mawu opatulika kuchokera ku buku lachiwiri la mafumu mutu 7 ndime 1 mpaka 11 komanso Mateyo 20 ndime 1 mpaka 7. Musasecheyo, MBC Mzuzu. President wa dziko linoyu lero ayendera fakitale ya library mboma la Mzimba. Malingana ndi chikalata chomwe chasayinidwa ndi mlembi wamkulu wa muofesi ya President ndi kabineti Michael Nzamba, Dr. Chakwera afika nthawi ina iliyonse kuyambira panopa. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi wapempha anthu mdziko muno kuti akhale ndi mtima othandiza anthu osauka. Iwo amalankhula izi atapereka zipangizo za ulimi ndi mababu ogwiritsa ntchito mphamvu ya dzuwa ku manja ena ovutika ku doroba komanso Nkolongo ku Mzuzu. Kisomo Manda wadza ndi ripoti. Tsiku losayiwalika, tsiku la chikondwerero. Umu ndi mmene anthu okhala ku doroba komanso ku Nkolongo adzalikumbukire tsiku la 15 Disembala chaka cha 2024
iwo adati zinali zodabwitsa kuti aone wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino akufika kumudzi kwenikweni kuthandiza anthu. Amedai Nyambose, omwe mpaka wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino anachoka pa nyumba pawo, sanadziwe yemwe anawayenderayo, ndipo iwo atafunsa anawuzidwa kuti cholinga cha wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko linoyo ndi kuthandiza osowa basi. Mayiwo adati chaka chino chipanda kubwera Dr. Michael Usi, bwezi zokolola zawo zili zovuta kamba kuti adalibe fetereza. A William Amos, omwe ndi bambo wa ana atatu, nyumba yawo imaonetseratu kuti itha kugwa nthawi iliyonse, ndipo wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko linoyu analonjeza kuti awamangira nyumba ina. Ndilibe choyankhula chifukwa chana kuti chotere chisinamve chandichitikirapo nkoyamba kuchitika chinthu changa chimenechi, ndipo ndikuona ngati ndikumaloto zimene zikuchitika, koma ndizoona zachitika. Ndikuthokoza Michael Usi popanga zinthu zimenezi. Ndipo polankhula atatha kugawa zipangizo za ulimizo ndi mababu a sola, wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi adati iwo sakuchita izi kamba kandale, koma ndikale lonse akhala akupereka zomwe ali nazo kwa anthu ovutika. Dr. Usi anadandaula ndi anthu ena omwe akumalemba nkhani zabodza pa masamba amchezo zokhudzana ndi malo omwe iwo apezeke ndi kumagawa fetereza ndi zinthu zina. Chongodandaulisa ni chimodzi chona kuti pali anthu ena akumapita pa social media ndikumalemba kuti Michael Usi akhala pakuti mpite mukalandire fetereza, ndiye anthu akumapita kumene kuchako mwachizibikire ndisindipita akufasi ndikuzidziwa, ndi anthu akamabwera pamene atakhumudwa mwamuona wamba kunama, ndiye ndimati ngati zimasangalatsa iwo kutukwana zawo kunena izi ndi izi atha kumachita ameneyo angachitire malingana ndi chikumbumtima chawo, koma ikakhala nkhani ya umphawi kuvutika kwa anthu ndi mwano waukulu ndi chipongwe ndi tchimo kumanamiza anthu osauka pitani ukakakupasani fetereza kapena iyayi kujambula zithunzi zina zake anakagula fetereza pakuti anthu akumenyana sana kwanire fetereza. Ine sindikugula fetereza pa shop ina iliyonse, ndikumatenga kumene ndikutengako ndikumakagawa, sindikugula pena paliponse. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko linoyo wati kupita chitsogolo anthu aku ofesi kwawo akhala akugawa zipangizo za ulimi m'zigawo zonse za mdziko muno, pomweyo akhale akugwira ntchito zina. Chisomo Manda, MBC News, Mzuzu. Nthambi yoona za nyengo yati namondwe Chido wayamba kuchepa mphamvu pamene wafika mdziko muno. Mkulu wa bungwe la Meti Mayi Lucia Mtilatira ati zotsatira za namondweyu sizikhala zoopsa kwambiri poyerekeza ndi namondwe Freddy yemwe anagwa mdziko muno mbuyomu. Pakadali pano Amtilatira akuchenjezabe anthu kuti akhale tcheru mdziko muno ponena kuti namondweyu abwerabe ndi mphepo. Pakadali pano unduna oona za migodi kudzera ku nthambi yoona za chilengedwe achenjeza Malawi kuti akhale atcheru ndi kuyamba kwa mvula yochulukayi chifukwa chakuti namondweyu abweretsa zivomerezi. Potsatira namondweyu, unduna wa zamaphunziro wati utseka sukulu zonse za maboma omwe akhudzidwe ndi namondwe wa Chido kuyambira lolemba pa 16 Disemba. Undunawo wati sukuluzi azitseguliranso lachitatu pa 18 Disemba ngati nyengo itakhala yabwino. Izi ati azichita pofuna kuteteza ophunzira ku ngozi zomwe zingadze chifukwa cha namondwe wa Chido. Bungwe lolimbikitsa ntchito za ulamuliro wa democracy la Democracy Works Foundation DWF lati aphungu a nyumba ya malamulo akufunika kuphunzira zambiri pa nkhani za ndale pofuna kupititsa patsogolo kagwiridwe ka ntchito yawo mnyumba ya malamulo. Mkulu wa bungwe la DWF Augustine Magolowondo ayankhula izi pamwambo otsekulira gawo loyamba la maphunzirowa ku Lilongwe. Mtolankhani wathu Gracious Banda wadza ndi ripoti limene akuwerenga ndi Helix Manemba. Maphunziro apadera a aphungu a nyumba ya malamulo akonzedwa ndi cholinga chofuna kuphunzitsa aphungu ndondomeko za ndale zosiyanasiyana ngati njira imodzi yopititsa patsogolo bale pakati pa aphungu ndi zipani zomwe akuyimirira nyumba ya malamulo. Bungwe la Democracy Works Foundation lati izi zithandiza kupititsa patsogolo kagwiridwe ntchito ka nyumba ya malamulo mdziko muno. Mkulu wa bungwe lolimbikitsa ntchito za democracy la Democracy Works Foundation DWF Augustine Magolowondo ati mgwirizano pakati pa zipani za ndale ndi oyimirira zipanizi ndi ofunikira pothandiza kagwiridwe ntchito ka zipani ndi kutumikira bwino anthu otsatira zipanizi.
tapanga ndondomeko maphunziro amene kutsogolo kutofuna tizichita kuyesa kuthandiza zipani za ndale ndi aphungu kuti adziwe kufunika kokhala ndi ndondomeko zabwino za mkumano ngati chipani cha ndale ndi aphungu ake ndipo akamakumana choncho kodi zikhoza kuthandiza motani. Ndiye ndondomeko imene maphunziro amenewa lero tikuwapereka kwa eni ake azipani za ndale ndi aphungu kuti aone kuti kodi zimene tidakhonza kuti zikhoza kukhala mbali imodzi ya maphunziro amenewa ndizolongosoka. A Henry Chingaipe omwe atenga nawo gawo lalikulu pokonza maphunzirowa ayamikira bungwe la DWF pokhazikitsa ndondomekoyi ponena kuti ithandiza kulimbikitsa ntchito za ulamuliro wabwino komanso kagwiridwe ntchito kaboma. Ma stakeholders anaona kuti ndi bwino titapanga ngati ndondomeko ya maphunziro chizungu chake training module yomwe ikhoza kumagwiritsidwa ntchito kwaphunzitsa ma MP amene ndi achipani kuti kodi ntchito za kokasi zabwino zimayenda bwanji. Misonkhano yapadera ya aphungu ya zipani zomwe akuyimira imachitika akamakonzekera misonkhano ya nyumba ya malamulo kuti aphungu akambirane nkhani zofunika mdziko muno, ndipo maphunzirowa athandiza kwambiri kuti aphunguwa adzikhala ndi chidziwitso chokwanira pamomwe angamagwirire ntchito zawo. Nkhanizi zikuchokera kuno ku MBC. Tientonenso mitu yake. President wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera wayamikira amipingo mdziko muno pothandizira boma kukwaniritsa masomphenya ake achitukuko. Unduna wa zamaphunziro wayimitsa maphunziro msukulu za maboma omwe ali pa chiopsezo chokhudzidwa ndi namondwe yomwe wafika ku Mozambique. Bungwe lowulutsa mawu la Malawi Broadcasting Corporation MBC lakwaniritsa udindo wake osangalatsa anthu pamene lapereka mphoto kwa anthu amene achita bwino m'magawo amaluso osiyanasiyana. Popitirira nkhanizi, bungwe lowulutsa mawu la Malawi Broadcasting Corporation MBC lakwaniritsa udindo wake osangalatsa anthu pamene lapereka mphoto kwa anthu amene amachita bwino mu gawo la maluso osiyanasiyana. MBC yapereka mphoto 48 pamwambo wa Entertainers of the Year chaka chino. Mwambowu unali wapamwamba ndipo akatswiri mu nkhani za masewero, nyimbo za msangulutso ndi zina zambiri andira mphoto zosiyanasiyana. Ndi ripoti la Patrick Dambula. Wairesi ya MBC yachitanso imodzi mwa ntchito zimene imayenera kugwira yosangalatsa anthu pamene yapereka mphoto kwa anthu amene achita bwino m'maluso osiyanasiyana kupyolera ku mwambo wa mchaka cha 2024. Uwu unali mwambo wapamwamba ndipo unagwirizana ndi zimene anthu amayembekezera. Ena mwa anthu amene alandira mphoto zawo ndi monga ochita masewero, azisudzo, owulutsa mawu, oyimba ndi ena otero. Polankhula pamwambowu, nduna ya zamaboma ang'ono, mgwirizano komanso chikhalidwe a Richard Chimwendo Banda anati anthu aluso ali ndi kuthekera kobweretsa ndalama zoposa $40 million mdziko muno, pambali pokuti luso limathandiza kupezetsa anthu ntchito. Iwo anati kupereka mphoto kwa anthu amene achita bwino ndi njira imodzi yowalimbikitsa kuti apitirire kuchita bwino. Pamenepa Achimwendo Banda anati boma lichita chilichonse chotheka kuonetsetsa kuti likuthandizira kupititsa patsogolo nkhani ya luso. Ntchito ya luso ndi ntchito yofunika kwambiri mdziko muno. Tikunena kuti chuma chachikulu cha dziko lino chimathandizidwa kwambiri ndi nkhani ya luso. Mwachitsanzo kafukufuku wathu akutiuza kuti ndalama zosachepera $40 million chaka ndi chaka zimachulukira kwa anzathu aluso. Kungoti mwina kuwerengera kwake kumakhala kovuta fa wina aliyense amapanga payekha. Wapa mpando wa bungwe la MBC Mbusa Vasco Kachipapa anati monga nyumba yowulutsa mawu, MBC ipitirira kugwira ntchito yake yopititsa patsogolo luso losiyanasiyana. Ndipo wapa mpando wa komiti imene imakonza mwambowu, Chisomo Mwamadi, anati komiti iyi ndiyokhutira ndi mmene mwambo wa mchaka chino cha 2024 wayendera, kamba kakuti zinthu zambiri zasintha potengerapo maphunziro osiyanasiyana pa mwambo ngati omwewu umene unachitika chaka chatha. Amwamadi anati thandizo limene lachoka ku makampani osiyanasiyana komanso unyinji wa anthu umene unabwera kudzaonerera mwambowu zikuonetseratu kuti MBC ikugwira ntchito yotamandika. Ndifosangalala ngati amene timakonza mwambowu
tikayang'ana ndi chaka chatha ndomwe tili pano lero tikutha kuona kuti pasindika zambiri munivomereze kuti anthu anabwera ambiri Lilongwe, Blantyre, Mzuzu, anthu ambiri anakumana kuno sonza kuti zinthu chamuchilandira tikusuntha pang'ono nkumapita patsogolo. Komanso mukaona makampanies amene abwera onse a private komanso public amene atipanga support kuonetsa kuti tithandizane limodzi kupereka ulemu kwa maintertainers athu zinthu zimenezo zikusintha. So pang'ono chinthu chiyamba kutengano malo chiyamba kumera mizu tikukhulupirira kuti kamapita kutsogolo kunso chikhazikike bwinobwino monga amene chinalili kale. Zonse zitatha kumapeto kwa zonse katswiri osewera mpira Isaac Galiati wa timu ya Mighty Mukulu Wanderers yemwe kumwambo kunalibeko ndi amene wasankhidwa kuti ndiye msangalatsi wamkulu pa asangalatsi onse. Mkulu wa bungwe la MBC a George Kasakula nayenso wapereka mphotho kwa mtolankhani wa MBC Jackson Sichali komanso Aida Chiwaya kamba ka ntchito yawo yabwino. Anthu enanso ogwira ntchito ku bungwe la MBC amene alandira mphotho pa mwambowu ndi Joy Nathu komanso Chikondi Phinda. Mwambo wa mchaka cha 2024 wa asangalatsi ndi wachiwiri patapita zaka 18 mwambowu usakuchitika. Oyimba monga Eric Baliani komanso KK anasangalatsa anthu ndi luso lawo pa mwambowu. Patrick Dambula, MBC, Lilongwe. Chancellor wa sukulu ya ukachenjede ya Hebron, Professor David Kamchacha, wapempha anthu amene angomaliza kumene maphunziro awo pa sukuluyi kuti agwiritse luso komanso nzeru zomwe aphunzira pothandiza kukweza chuma cha dziko lino. Iwo anayankhula izi ku Lilongwe pamwambo opereka masatifiketi ndi madiploma komanso madigiri osiyanasiyana kwa ophunzira okwana 160. Mtolankhani wathu Emmanuel Chimutu wadza ndi ripoti limene akuwerenga ndi Helix Mwanemba. Poyankhula pamwambowu omwe ndi oyamba kuchitika pa sukuluyi, Chancellor wa University Professor David Kamchacha watsindika zakufunikira kuti anthu omwe amaliza maphunziro akhale ndi nzeru zatsopano komanso azitha kupeza mayankho pa mavuto omwe dziko lino likukumana nawo. Anthu amene amaliza sukulu ngofunikira kwambiri kuti athandizire ku chuma cha dziko lathu, chifukwa chuma cha dziko lathu chili magawo ambiri ndipo pamasoweka anthu amene aphunzira ukachenjede kuti akaonetsere ukachenjede wawo uja pothandizira kuti tipereke mayankho ku mavuto a dziko lathu. Tisakhale anthu oyima nkumalo zadzala, ifeyo tachitapo chani titaphunzira. Chifukwa cholinga cha maphunziro nkuti tikathandizire kuti dziko lathu lisinthe lipite chitsogolo. Yemwe wachita bwino kuposa ophunzira ena onse, Justice Hara wayamikira ndondomeko yomwe sukuluyi inakhazikitsa yomwe akuti imalimbikitsa ophunzira kuyambisa mabizinesi komanso kulemba ena ntchito malo mongodikira kulembedwa. Kuno kuli statement imene amalankhula ku Hebron University kunena kuti one student one business. Student mmodzi akampanga produce ameneyo ndi business. So nkhani yake sio kuti tifika choka pano tukamba ntchito kweni zikachitikaso Mulungu alemekezeke. Koma chitaphunzira kwambiri kuno ku Hebron University chonena kuti munthu akaphunzira kuno nzeru zimenezo akambe nazo chochita chimene jakathandizirena. Mwambowu unali ofunikira kwambiri pomwe sukuluyi ikufunitsitsa kukhala yotsogola popereka maphunziro akachenjede m'dziko muno. Ena mwa anthu omwe anali nawo pa mwambowu ndi mkulu wakale oyang'anira bungwe loyendetsa zachisankho Justice Chifundo Kachali, mneneri Mary Bushiri komanso yemwe ndi wachiwiri kwa mkulu wa polisi Ahape Mkandawire. Bungwe la Malawi Gaming and Lotteries Authority MAGLA lalangiza olemba nkhani kuti akhale patsogolo pophunzitsa anthu kuti azitsatira malamulo akachitidwe ka juga ndi kupewa mavuto amene amadza ngati munthu akuchita masewero a njuga moonjeza. Mkulu wa bungwe la MAGLA Rachel Mijiga ndiye wanena izi mu mzinda wa Blantyre pa maphunziro a tsiku limodzi amomwe bungwe la MAGLA limagwirira ntchito zake kwa olemba nkhani amene ni mamembala a bungwe la Southern Regional Press Club SRPC. Pothirapo ndemanga mlembi wa mkulu wa bungwe la SRPC Emmanuel Chibwana wayamikira bungwe la MAGLA chifukwa cha maphunziro ponena kuti athandizira olemba nkhani kukhala ndi ukadaulo olimbikitsa kuti azitsatira malamulo akachitidwe ka masewero a njuga. Ndikufunikira tu kuti anthu adziwe kuti kodi tikati kusewera juga ndikotani. Juga ndiyololedwa kana ife tilipo ngati bungwe la boma kuti mayang'anira masewero a juga. Ndi anthu akuyeneka adziwe kuti kozi tikaona anthu ambiri anyamata achipere anyamata ambiri akumapanga juga ngati kuti apeze ndalama kapena business. Juga ni masewera chimodzimodzi meti maona TV kupita kaonera mpira chimodzimodzi juga umasewera zinthu zosiyana-siyana munthu. Ndepe mpolatu
ndilonda chinyamata akatenge juga ngati kuti masewera osati njira yopangira ndalama tonkhani ndamene muli ndi udindo kapena ndi zokwanirisa zoti mukapereke kuthenga kwa wina aliyense kumalawi kuno ndife pempho lathu ndoti mukadziwitse ndithu achinyamata makolo kuti game juga imene timapanga ndizongosewera zosangalatsa moyo wa munthu osati kuti aziti akapange ndalama kapena kudzuka kuti ine ndikupita kuntchito yopanga gambling ayi kunali kwafunikira kwambiri kuti titero kuti atolankhani adziwe nkhani imeneyi kuti imayenda bwanji nkhani ya gambling imayenda bwanji monga pa anzathu akunena kwambiri za responsible gambling kuti kodi anthu akamapanga juga ameneyi adzipanga motani malingana ndi imene zimakhalira ndiye ngati mtolankhani sadziwa kuti kodi gambling imayenda bwanji responsible gambling imayenda bwanji alemba bwanji nkhaniyo tsono pacholinga nchoti mtolankhani azilemba nkhani chifukwa choti akudziwa kuti gambling imayenda motani. Mlimi wa mu mzinda wa Blantyre Americo Kalima wapambana mphoto ya ndalama zokwana 2.5 miliyoni kwacha mu mpikisano wa tisanje omwe kupangitsa ndi kampani ya kulilongwe yomwe imapanga sopo ya Hirwa General Dealers. Polankhula pamene kampani imapereka mphotoyi ku Ndilande mu mzinda wa Blantyre kudzera kwa kazembe wawo Emi Dipo, Akalima athokoza kampani ponena kuti ndalamayo iwathandizira pogula fetereza ndi zipangizo zina za umunda. Ifeyo tili osangalala kwambiri kuti message yathu yomwe takhala tikufuna kutumiza kwa anthu akugula ndizo chinthu chosangalatsa kwambiri ngati kampani. Tikudziwa kuti pa ground sipali bwino kuti product ya nyuwani ilowelere mutu mwa anthu. Komano kumapezeka kuti anthu akumakagula ndikupeza kuti apanga scratch antisakukhulupirira kuti izizi zikuchitikadi ndi plus kwa ifeyo kwambiri. Imenewo chomwe akuyenera kuchita ndi kukangogula sopo wa Hirwa General Dealers imene akumapeza kakhadi komwe akakanda pakumapezeka chomwe wawina. Zowina pali ngati ma 20,000 pali matumba a fertilizer ndi pali ma 2.5 million. Ineyo choyambilira ndikuthokoza mabweredwe a kampani imeneyi mapulani amene munthu anayambisa kampaniyo ndikuthokoza kwambiri zimenezo ndi sopo amene tikugula kutithandiza ku nthenda zosiyanasiyana za matupimu ndikuthokoza koopsa ndipo ine ndi chisangalalo. Ndinangomvetsedwa pa wireless kuti pali sopo amene akuthandiza mitundu ina ya nthenda zapakhungu. Ndiye nditapita ku Shoprite ndikagula sopo uja pamene ndinapeza tiketi yokuti ndawina ndalama yochuluka ngati imeneyi. Ndiye kwa ine ndi chisangalalo chopambana ndipo chachikulu ndipo ndikupempha kwa ina aliyense amene akundimva amene akandimvere zimene ndikuyankhulazi. Tiyeni titayetsetsa tizithandizana kugula sopo ameneyi kuti mwina tisakhale ndi nthenda zilizonse zapakhungu. Ndinothokoza kwambiri kambaka chimeneyi wandithandiza kunyumba kwanga sopo ameneyi. Munkhani za masewero kampani ya Said Investments yati ndiyokhutira ndi mmene chikho chawo cha masewero a mpira wa miyendo chikuthandizira kusintha miyoyo ya chinyamata m'boma la Chikwawa. Mkulu wa kampaniyi a Said Dinero ananena izi pamene chikhochi chafika ndime ya masemifinal kumathero a sabata ino. Mpikisanowu unayamba mwezi wa Oktoba ndi matimu 32 koma pano matimu anayi okha ndiomwe atsala kulimbirana chikhochi. Kampani ya Said Investments inayika ndalama zokwana 10 million kwacha mu chikhochi. Mkulu wa kampani iyi a Said Dinero wati mpikisanowu wathandizira achinyamata m'maboma a Chikwawa ndi Nsanje kupewa khalidwe loyipa. Iwo anatinso kuchokera mu mpikisanowu akhazikitsa timu yomwe imirire maboma awiriwa potenga nawo mbali mipikisano yaikuluikulu mdziko muno. Chambire chikho chimenechi cha Said Investment Trophy zakhazi zabwino palibe mapokoso ena lonse amene takhala tikuona achinyamata akhala kutang'anika ndi masewero a mpira amenewa. Mmene takhala tikuyankhulira mbuyo monsemu kunena kuti luso imene takhala tikuionayi ya kuno kulowa Shire tifuna tiyitengere ipite patali. Ndipo chilingaliro chimenechi takhala tikugwirizana ndi akomiti amene akhala kuyendetsa mpira umenewo kuti achinyamata amenewa ndoti tiaonkhanitse titolerere anyamata angapo kuti at least tipange timu yonena kuti iyimirire kuno kulowa Shire. Chikho cha Said Investments chikuyembekezeka kufika kumapeto pa 22 mwezi uno. Norbert Jameson, NBC Sport. Ndipo pomaliza nkhanizi nainso mitu yake. President wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera wayamikira mipingo mdziko muno pothandizira boma kukwaniritsa masomphenya ake achitukuko.
unduna wa zamaphunziro wayimitsa maphunziro msukulu za maboma omwe ali pa chiopsezo chokhudzidwa ndi namondwe yemwe wafika ku mozambiki. Bungwe lowulutsa mawu la Malawi Broadcasting Corporation MBC lakwaniritsa udindo wake osangalatsa anthu pamene lapereka mphoto kwa anthu amene achita bwino m'magawo amaluso osiyanasiyana. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena pa MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Romeo Omali, mawa wabwino. The D-Day. 18th April 2024. Agenda. Results of the National Survey on Access and Use of Information and Communication Technologies by Households and Individuals in Malawi 2023. Malawians trust us, they watch us, and they listen to us. From a news perspective, from a program's perspective, it means we need to up our game. For one to be a great champion, you have to compete. On behalf of MBC Radio 1, it means a lot. Just confirms what we have been through and through. It is settled. MBC TV has the highest viewership and MBC Radio 1 has the highest listenership in Malawi. We said it before and we are saying it again now. We broadcast to millions. Set your view bar beyond friends and family. Choose the market leader. Choose MBC. Onani programu ya Raining Corner pakanema wanotsogola kanema wa MBC. Mu programu iyi timakubweretsera na atumiki osiyanasiyana omwe amakamba nkhani zosiyanasiyana zokhudza miyoyo. Tana ndijerekezi. Kuswa kandi matenda zimatani kumbwita. Pamene ndikuwa mbwita vision. Mariani kumbwita. Ukambwita vision zizima kusokonekera. Kumbukirani kuti programu iyi imakufikani la Mulungu lililonse nthawi ya 6:30 mammawa. Ndipo imabwerezedwa lolemba lililonse nthawi ya 11:30 mammawa. Raining Corner, programu yosintha miyoyo only on MBC.